สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ, le awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Le chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Le aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Le laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ taˆ laˇ awˬ lawn le Facebook fan page hpawˇ le YouTube hpawˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ tcuhˉ taˆ laˇ mehˍ. Le YouTube hpawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le hto feu kaˇ feu laˇ le. Awˬ lawn k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ sa taˇ chaw le vaiˇ jaˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ le, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw paˉ uˉ paˉ awˬ ve awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le, kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ sa taˇ le feu laˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ le, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o, Ciˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve le mvuhˇ hk'aw hpawˇ a tcuhˉ laˬ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ baˬ hpawˇ law k'o, hk'e taw maˇ laˬ jaˇ law le mvuhˇ hk'aw hpawˇ a tcuhˉ laˬ maˇ ve law le mvuhˇ yeˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ le nehˆ lehˬ ceh laˬ ve law mehˍ le yaꞈ puiˉ chaw le maˇ laˬ jaˇ naˉ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˉ taˆ laˇ mehˍ le. Facebook hpawˇ law k'o kaꞈ, meuˇ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve le meuˇ keu suhˍ ehˉ feu laˇ k'o le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ga laˇ peuˬ k'o, ga laˇ peuˬ k'o le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a tcuhˉ hto a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le hto feu kaˇ feu laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai paˉ le, kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ teˇ chi g'aˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ nyiˉ taˆ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh le Facebook fan page hpawˇ 112 like le laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le meuˇ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu a laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le meuˇ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ suhˉ hpawˇ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ kaˆ la-oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve. Yaꞈ nyi a hpeu pa maˇ hpaˇ hpawˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si COVID htaꞈ faˍ tuˬ ve g'a juˇ-oˬ ceˇ le. Daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Saˉ maˍ hkehˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Nyi le chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ sa taˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ puiˉ ceˇ. Le saˉ maˍ hkehˇ hpawˇ ceˇ le yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le LTS Idol le Idol le. Maˇ miˬ paˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma ehˉ teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ chi teˇ hkui huiˍ, huiˍ saiˇ hk'aˇ awˬ laˇ, huiˍ saiˇ hk'aˇ awˬ laˇ, saˍ laꞈ sawˉ la moˍ le. Huiˍ, huiˍ saiˇ hk'aˇ awˬ k'oˆ laˇ, huiˍ saiˇ hk'aˇ awˬ le. Huiˍ saiˇ hk'aoˍ, huiˍ saiˇ hk'aˇ le, huiˍ saiˇ hk'aoˍ laˇ le. G'awˬ hpiˆ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le chi teˇ hkui le. Mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ chehˇ ve le. Hpaˍ taˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o maˇ kaˇ ceˇ nawˬ ve hpawˇ hehˉ a nyi le. Hpaˍ naˍ saˍ vaˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laˇ paˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ laˬ ve ceˇ le, ceˇ maˬ kaꞈ a hpeuˇ saˍ sai le ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ a ciˉ cehˇ laˬ ve le maˇ laˬ jaˇ le, a ciˉ cehˇ laˬ mawˬ le. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ, saˉ maˍ hkehˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ la-oˬ mehˍ ceˇ le, hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ sa taˇ chi awˬ vaiˇ jaˇ ve le, teˇ hkui teˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ feuˉ laˇ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ daꞈ mehˍ le, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ feu laˇ le. A naˍ hkuˇ viꞈ pehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ le, yaꞈ hk'aˇ nyi ma gaˬ piˇ le, nyi ma le. Awˬ hkawˇ kaꞈ feu laˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ feu laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi teˇ hkui loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˉ chehˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o chaw paˉ oˇ paˉ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ le. Nawˬ hui meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ k'o kaꞈ le awˬ g'aˇ g'a ve le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ taˇ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le geh awˬ g'aˇ lawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw, chaw paˉ oˇ paˉ ve aꞈ feu daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le a ciˉ g'a ga feu piˇ a laˇ mehˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ ve aꞈ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le, a ciˉ lawˬ daꞈ haˍ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ gaˬ la mawˬ heˆ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ gaˬ la mawˬ heˆ. Mui pehˉ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ le, mehˆ na hku hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ le. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ maˇ laˬ jaˇ le, a ciˉ laˬ ve yoˬ le, ceˇ maˬ awˬ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto feu laˇ chehˇ ve liꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Baiˍ nawˉ hkiˉ oˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Peˇ to awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le, peˇ to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ gaˬ kaꞈ, htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve liꞈ sa taˇ le g'a kaˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ le feu laˇ law mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le, mehˆ na hku hpawˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ kaˆ la-oˬ ceˇ le. Hpuˇ daꞈ jaˇ ve chaw aˬ miˍ awˬ g'euˆ aꞈ cha ve mehˍ le. Yaꞈ nyi meh tehˉ hpawˇ le, baˇ paˇ-oˬ kaꞈ โควิด teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hto feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ le. Dawˇ iˉ puˍ mvuh awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na chehˇ ve kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto feu laˇ ve le, nawˉ hkiˉ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ teˇ taw laˬ ve kaꞈ le, a ciˉ awˬ k'awꞈ hto a laˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ leh le, hk'aˬ teˇ taw laˬ ve maˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ shiˍ ve naˉ le. Hk'aˬ teˇ taw ve le naˍ le. Hk'e k'o, hto laˇ le, hk'aˬ teˇ taw laˬ ve kaꞈ le, yaꞈ puiˉ yaˇ lonˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, yaˇ lonˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ le. Hoiˍ hkawˇ monˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hoiˍ hkawˇ monˉ hpawˇ kaꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ceˇ daˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Hto feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le le. Ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, chaw pawˆ pawˆ kaꞈ teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hto feu laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ, aˉ dawˬ maˇ yeuˆ k'oˆ leh hk'aˬ teˇ taw le naˍ, hk'aˬ yaˇ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ yaˇ kaꞈ le. Guiˬ lawˬ hui maˇ deˇ le, guiˬ lawˬ hui maˇ deˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve le, guiˬ lawˬ hui maˇ deˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Haˉ, oˇ, yiˍ miˉ hu teꞈ aˉ piˇ law le teˇ hkui sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le taˇ luˇ piˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le gaˬ la peuˬ k'o g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ a ciˉ feu piˇ a haˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ naw le le kaꞈ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le geh awˬ lawˬ ve naˉ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ma le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ hk'a dehꞈ feu laˇ mehˍ le. Chaw paˇ awˬ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ oˬ. Nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, zuhꞈ taˍ leh law na ve ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ le. สวัสดีครับ le. Oˇ yaꞈ puiˉ k'awꞈ kaꞈ cuˇ piˇ kuˬ leuˉ hk'e k'ai law yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha chehˇ leh naˍ le. Awˬ bon a mehˍ le. Teˇ hkui awˬ hk'e chaw pawˆ pawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ bon te leh g'a ga chehˇ daꞈ k'ai laˇ sheˍ mehˍ le. Haˉ do hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ laˬ ve ceˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haˉ do hpawˇ kaꞈ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le naˍ, YouTube hpawˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ chehˇ awˬ ceˇ le, na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi teˇ hkui kaˆ la oˬ ceˇ hk'aˬ teˇ taw le, kaˆ la oˬ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ neˬ ceˇ laˬ oˬ ve le. สวัสดีครับ ceˇ le, a pa caˬ lonˉ kaꞈ สวัสดีค่ะ le. Teˇ hkui naˍ uˉ te daꞈ haˍ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, naˍ uˉ te daꞈ k'ai shaˍ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo vaꞈ guˬ te, maˇ heˆ, yaꞈ naˍ uˉ te daꞈ ve, vaꞈ guˬ taˇ te daꞈ le, naˍ uˉ ceh te daꞈ k'oˆ pehˇ awˬ naˉ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e ธรรมดา maˇ heˆ le. Daꞈ ve awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a ve pa taw, g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la maˇ awˬ lawn le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o taˍ loꞈ e yoˬ hehˉ le. Daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ le สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Te leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve, hk'e k'o meuꞈ keu suhˍ ha ehˉ hk'a dehꞈ g'a ga feu laˇ le. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ gaˇ ve law k'o hk'e, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha nyiˇ keu a laˇ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, YouTube hpawˇ lo kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ gaˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ le teˇ kaˬ le le k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ le taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, g'a ga chehˇ laˇ tuˬ dawˇ law ve mehˍ le. Te leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a tiˉ taˇ k'oˆ tcuh laˇ. Nawˬ hui jehˬ ve sa taˇ awˬ tcuhˇ tcuh ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ keu a laˇ. Facebook hpawˇ lo maˇ k'oˆ naˉ, leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu laˇ sheˍ. Maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o awˬ hk'e nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ, laꞈ ma peuˬ awˬ ha feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ, teˇ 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 feu taˆ laˇ ve kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ g'a naˉ le law k'o awˬ hk'e Facebook hpawˇ le ngaˬ hui teˇ hkui meuꞈ keu suhˍ piˇ a law k'o ngaˬ nyi aꞈ ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh hk'e meuꞈ keu suhˍ 500 maˬ g'a tehꞈ 5000 maˬ law ma ngaˬ oˇ hk'e g'a tuˬ te ve chi teˇ g'aˇ paˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˉ piˇ sheˍ mehˍ. G'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ nyi chaw suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ law. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi 23 nyi, November ha pa le 2021 hk'awꞈ. 2021 hk'awꞈ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ nyi leh naˍ, aˉ nyi vaꞈ nyi, hpuiˇ nyi, faˆ nyi k'ai leh le maˇ nawˇ le ngaˬ kaꞈ le. Maˇ nawˇ mehˍ le. Oˇ nawˬ neh kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ awˬ lawn le yaꞈ nyi. Aˬ ma awˬ nyi naˍ maˇ nawˇ le. Hk'e k'o maˇ k'oˆ naˉ maˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve maˇ k'oˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le awˬ lawˉ peuˬ te law ngaˬ hui k'oˆ k'ai tuˬ ve lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law ceˇ. Ha lehˬ cawˇ leh naˍ, ngaˬ hui jehˇ k'o ha lehˬ jaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ le a ma te le k'o, hawꞈ jaˇ leh yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaiˬ law k'o, ca g'uiꞈ ca jawꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ geh hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ mvuhˇ yeˬ ciˉ ciˉ laˬ law ngaˬ nyi a sheh teˇ hkui mvuhˇ awˬ oˇ ve saiˍ hk'aw le teˇ hkui loꞈ e leh awˬ hk'e tawˆ la leh awˬ mvuhˇ yeˬ nehˆ te a law le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo viˇ hk'aw law k'o a ciˉ laˬ maˇ law le, yaꞈ hk'aˇ viˇ jaˇ awˬ lawn k'o a ciˉ cehˇ laˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ ciˉ cehˇ ve liꞈ sa taˇ feu laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ feu laˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve naˆ hk'aoˍ g'a te laˇ k'oˆ ce le. Hk'e te leh le, teˇ nyi le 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 ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ le teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ kaꞈ awˬ nyi ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn le, laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law k'oˆ ma saꞈ ca hkaˇ bon a, vaꞈ kaꞈ โควิด hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ leh le. Hk'e k'o vaꞈ โควิด hpehꞈ k'o vaꞈ saˍ caˇ maˇ hpehꞈ a, teˇ hkui caˇ k'o suh yoˬ k'oˆ leh le, โควิด hpehꞈ suh yoˬ k'oˆ leh le, k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law le chi ve awˬ lawn kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e ve le naˍ le, yonˍ cawˇ maˇ yonˍ cawˇ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e ve le naˍ chi kaꞈ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ วัคซีน maˇ juˆ k'o, chaw mawˇ hpu kaꞈ maˇ caˍ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ chaw mawˇ taˍ gaˬ la ve le, chaw mawˇ hpu kaꞈ maˇ piˇ laˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ le. Taˍ liꞈ gaˬ la ve le hk'e te leh, taˍ gaˬ la ve naˉ hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'aˬ hk'e ve le naˍ le, teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ dawˇ law jaˇ ve le saꞈ ca hkaˇ bon a, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ lawn kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ gu veu laˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ yawˇ hui jeˬ daꞈ chehˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui chi awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aˇ ca pawnˍ la ve hk'e yoˬ. Awˬ hk'aˇ ca pawnˍ la ve le. Hk'e k'o teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh chehˇ a leh law naˆ heˆ mehˍ le. Teˇ hkui maˇ kaˇ leh maˇ shiˍ ve law k'o, g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shu k'oˆ htaˇ awˬ maˇ na le, oˇ maˇ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ zuhˆ na la ve k'o le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi hk'e le ve daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'a lehˬ mui a leh awˬ chawˇ te daꞈ leh na ve maˇ k'oˆ, naˉ zuhꞈ a leh na ve maˇ k'oˆ, hk'a lehˬ na. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi a chaw teˇ pawˆ pawˆ lo k'o tawˇ a ciˉ yaw mehˍ ve pa taw leh awˬ hk'e zuhꞈ muiˉ k'ai puiˉ law k'o shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ to la leh k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, mehˍ leh awˬ hk'e Hi Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, to la leh teˇ pawˆ k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh law k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law. Teˇ ha ve hk'aw hk'aˬ maˇ ceˇ le. Teˇ ha ve hk'aw lo 70 เปอร์เซ็นต์ cawˬ lo mehˍ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ทะเลอันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ, อันดามัน hpawˇ le, leh awˬ hk'e laˇ chiˇ g'uiˬ อ่าวไทย le, chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ pawˆ ve อ่าวไทย k'oˆ ve naˉ, oˇ ve hpawˇ kaꞈ teˇ ha ve 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve law le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o le mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ law. 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve a tcuhˉ nyi saˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 10% cawˬ law. 10% ve chi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ k'ai ve le k'oˆ k'o le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ, เชียงใหม่ le, ลำพูน le, จังหวัดลำพูน hpawˇ ceˇ, จังหวัดลำปาง จังหวัดลำปาง le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma k'awꞈ loꞈ la leh, gawˬ ve hpawˇ kaꞈ le 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ciˉ gawˬ la-oˬ k'oˆ ma le, ceˇ ma awˬ kaꞈ le. Le hk'e te leh, chi teˇ suhˉ peuˬ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 2 taˍ leh 4 องศา yaꞈ la tuˬ, yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ naˉ le. Hk'e k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ nyi nyi ve chi, chi teˇ hkui chi mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi awˬ leh meuˇ hoˆ aˉ la ve leh naˍ le. Maˇ heˆ awˬ chi, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ve mvuhˇ yeˬ ceˇ. K'oˆ yehˬ, mvuhˇ haw gawˬ ma k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve mvuhˇ yeˬ awˬ leh meuˇ teˇ peuˆ keu aˉ la leh naˍ k'o, laˬ tuˬ sheˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ jaˇ ve ceˇ le, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ hk'e te hkawꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, hkawꞈ hkawꞈ juˇ juˇ k'ai tuˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ le, a ngeuˍ hkawꞈ ehˉ hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Le, aˉ boꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh a le, aˉ boꞈ hpaꞈ teh lehˬ lehˬ ve hk'a dehꞈ gu teh a le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve maˇ g'a gawˬ heuˆ e cawˇ ve, awˇ ti cawˬ ve ceˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Teˇ hk'aˇ le ngaˬ kaꞈ shiˍ gaˇ caꞈ. Awˬ lawˉ te kaꞈ uˉ k'oˍ hpawˇ ceˇ. Uˉ k'oˍ chi taˇ gawˬ heuˆ e tcuh ceˇ le, tcuhˍ g'uiˬ le, tcuhˍ g'uiˬ taˇ k'a tiꞈ tcuh ceˇ uˉ k'oˍ saꞈ. Uˉ k'oˍ chi awˬ hk'aw cawˬ k'oˆ yehˬ. Hk'e k'o, uˉ k'oˍ chi uˉ k'oˍ mvuh awˬ hk'aw cawˬ ve kuiˬ tawˆ la puiˉ ve nyi nawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le uˉ k'oˍ hpawˇ taˇ gawˬ heuˆ e tcuh ceˇ le, gawˬ heuˆ e k'o, tcuhˍ yehˇ naˍ awˬ to chehˇ haꞈ nga e ve ceˇ. Hk'e k'o, nyiˇ hk'aw teˇ hk'aw e. Nyiˇ hk'aw maˇ heˆ, nyiˇ te teˇ te le, awˬ hk'aw k'awˇ hk'aw maˇ heˆ le, yaꞈ puiˉ le. Awˬ hk'aw hk'aw maˇ law nyi hk'e k'o, nyiˇ te teˇ te law k'o le k'awꞈ peꞈ ceˇ. K'awꞈ peꞈ chi kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma htiꞈ heuˆ jaˇ e k'o, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve, lawˆ naˍ ve le, tcuhˍ ve chi hk'e tcuhˍ yehˇ naˍ k'ai la ve le. Hk'e k'o, gawˬ cu jaˇ ve naˍ hkehˉ ma k'o le, gawˬ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ jaw k'ai ceˇ. Lehˬ lehˬ ve hk'a dehꞈ caˉ ceˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le. Laˬ caˉ dawˬ ve chi cawˇ a law nyi le. Oˇ, daꞈ jaˇ ve le, hk'awꞈ hk'aw lehˬ lehˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ a laˇ k'o, awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ lehˬ leh gawˬ cu gawˬ pehˆ te k'o chehˇ haꞈ nga e ve ceˇ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ nyi ma k'a pui ceˇ. Nyi ma k'a pui kaꞈ taˇ gawˬ heuˆ e tcuh ceˇ le, aˉ poꞈ ve k'a lehˬ lehˬ ve hk'a dehꞈ veuꞈ ceˇ le. Chi kaꞈ chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve teˇ te ceˇ mehˍ. Le, dawˇ a nyi le, nawˬ hui ca piˇ ca yaꞈ e k'o le, nyi ma beuꞈ a laˇ k'o, chaw awˬ suhˍ tcuhˆ ve le, Laˇ huˍ chi awˬ suhˍ gehˆ ve k'oˆ ve naˉ le, awˬ suhˍ tcuhˆ ve le. Hk'e k'o, k'a lehˬ k'ai la ve a lehˬ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o, a leuˉ leh kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ 65 awˬ hk'oˆ taˆ e ve leh, yaˇ ehˉ, yaˇ ehˉ naˉ, yaˇ ehˉ a shaꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ve shehˆ hk'awꞈ hawˉ teˇ moˍ le, chi teˇ moˍ law k'o hk'e chaw mawˇ leh yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ nyi ma k'a pui a kaꞈ maˇ heuˆ tcuh cawˇ ve law le. Hk'e awˬ shaˉ naˉ, awˬ shaˉ gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ ve naˉ le, peuˬ a leh awˇ te teˇ te law k'o, hkui taw peh ceˇ. A ma te hkui taw peh chi a yiˇ uiˍ ve le. Chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ caˆ teˇ yaꞈ le le kaꞈ mvuhˇ awˬ ca caˉ daꞈ k'ai a ve ceˇ k'oˆ ma, hkui taw peh le. Chi htaꞈ pa taw hkui taw peh chi a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ lehˬ lehˬ cawˬ g'a tuˬ naˉ le. Hkui dawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o hkui suhˆ kaꞈ k'oˆ ve le, hkui dawˇ kaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o le, ngaˬ hui hkui sheh chi le a yiˇ uiˍ jaˇ law, hkui taw peh chi le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to kaˆ jaˇ laˇ, hkui sheh kuˇ leh, hkui sheh kuˇ ve maˇ na laˇ ceh ceh k'awꞈ awˬ to kaꞈ lehˬ maˇ g'a heˆ leh kaˆ laˇ k'o le. Hk'e k'o, hkui sheh chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi kaꞈ, neˉ hui ve hkui taw peh kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ k'o, teˇ pawˆ le le, oˇ ve, oˇ htaˇ ngaˬ oˇ ve ca hiˇ law k'o, hkui taw k'awꞈ suhˍ kaꞈ shu hk'a dehꞈ oˇ ve nyiˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ yehˬ. Awˬ caˆ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ, nyiˇ ma hki law k'o le, oˇ ve suhˉ taˍ duˬ hk'a lehˬ baˬ leh le yehˬ te leh hk'e te juˇ a, oˇ hk'e te k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ a hk'e k'oˆ laˇ mawˬ. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ caˆ teˇ yaꞈ le le chaw mvuhˇ awˬ co daꞈ ve ceˇ le, hkui taw peh le. Jawˬ caˆ chi ngaˬ hui teˇ to awˬ ma hk'aw lo, jawˬ caˆ chi ca caˉ daꞈ peuˬ a ve naˉ. Yoˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw hkui taw peh chi kaꞈ le, neˉ hui leh awˬ lehˬ lehˬ hk'a dehꞈ cawˬ tcuh puiˉ leh haꞈ shaˉ puiˉ ve law k'o, awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ, saꞈ caˬ hkaˇ bon. Yoˬ hehˉ, yoˬ hehˉ, ca cawˇ daꞈ ve hehˉ, cawˇ daꞈ ve hehˉ. Cawˇ daꞈ ve ca cawˇ ve mehˆ ngaˬ hk'a dehꞈ ca g'aw e laˇ-oˬ ve. Ngaˬ hk'a dehꞈ ca g'aw e laˇ-oˬ ve le. Nawˬ hui a maˇ k'oˆ maˍ laˇ heꞈ htaˇ le ngaˬ hk'a dehꞈ ca mui leh g'aw e laˇ leh nawˬ hui a k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e, caˉ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ piˇ le. Awˬ lawn k'o chi ngaˬ dawˇ k'oˆ a ve maˇ heˆ le. Shu mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve liꞈ cawˬ ve le. Oˇ ve hk'aˇ suh yuˬ veu laˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ k'oˆ a shehˆ awˬ hk'aw k'awˇ hk'aw ve k'oˆ a naˬ dawˇ leh maˇ heˆ le. Oˇ ve saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ ve law le. Saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ geh g'a k'ai ve le. Awˬ hk'aw k'awˇ hk'aw k'o le yawˇ yaˍ ve heˆ liꞈ hkawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o g'a na k'ai peuˬ naˉ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. A naˬ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le naˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nawˬ a yehˇ yehˇ te leh nyi ma gawˬ lehˬ te leh hk'a dehꞈ รายงาน laˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ gawˬ lehˬ teˇ hkehˇ keu laˇ cawˇ leh nyi ma gawˬ lehˬ heuˆ gaˇ k'o, maˇ hpehꞈ. Iˉ kaˆ gawˬ dawˬ ve chaw maˇ chehˇ sha puiˉ ceˇ. Shehˆ laˬ dawꞈ k'oˆ a ma le. Iˉ kaˆ chaw le ธรรมดา ve iˉ kaˆ lehˬ jaˇ kaꞈ maˇ gawˬ ve, gawˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ve oˇ hk'e dawˬ k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ leuˇ naˍ dawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Maˇ leuˇ maˇ leuˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ Covid hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ le nawˬ a ceuˬ รายงาน piˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e Covid 19 kanˉ te paˍ awˬ moˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ tehˆ nyi g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ feu laˇ taˍ ve yoˬ laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 5126 g'aˇ awˬ shiˉ k'awꞈ caˇ laˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law. Yaꞈ nyi pun le. Yaꞈ nyi teˇ nyi a ciˉ yaw la law, aˉ nyi aꞈ kehˉ aˉ nyi awˬ hk'e 600 hpaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 5126 g'aˇ ceh teˇ yoˬ law mehˍ. Daꞈ ve awˬ hiˆ yoˬ le. Daꞈ ve awˬ hiˆ yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ ve 5126 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve law le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo la taˍ ve chaw le. Hk'e te leh htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ, 100 leh awˬ hk'e awˇ g'aˇ cawˬ ve law. Awˬ leuˉ 5000 hpaˆ chi awˬ hk'e ngaˬ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw teˇ law mehˍ le. Ngaˬ mvuhˇmiˬ chaw law. Chi hk'e tehˆ g'a taˍ ve law. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ k'awꞈ shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 276,135 g'aˇ gawˬ law le. Nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ ve yoˬ le. A naˬ Covid pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve pawˆ daꞈ taˍ ve a k'oˆ ve le. Hk'e k'o chaw paˇ nawˉ-e ve hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai nawˉ-e ve hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e gu na-e ve le. Gu na-e ve caˇ laˇ chi kaꞈ 7748 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Na-e ve kaꞈ naˬ ve aꞈ kehˉ cawˬ maˇ law le. Caˇ laˇ nyi k'o le, ha lehˬ tuˬ ve daꞈ ve awˬ hiˆ yoˬ le. K'o daꞈ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o a nyi hk'awꞈ htaˇ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve chaw naˬ leh haꞈ shaˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, 1972553 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Haꞈ shaˉ na-e-oˬ ve naˉ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ-a ve kaꞈ, haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve kaꞈ, 83,093 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Awˬ shehˆ g'aˇ ve aꞈ yaꞈ la-oˬ law le, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw suh ve hk'aˬ hk'e le naˍ yaꞈ nyi. Chaw suh ve kaꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e 53 g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. 53 g'aˇ. Awˬ ha g'aˇ ve aꞈ yawˇ yaꞈ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o daꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˆ daꞈ la k'o awˬ hk'e, 20,489 g'aˇ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ve aꞈ hk'a peu-eˬ ve aꞈ ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, hk'a caweh daꞈ la-oˬ ve awˬ hiˆ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 89,333,6791 dose gaˬ awˬ lawn g'oꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ g'oꞈ g'a juˆ, nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ, shehˆ g'oꞈ g'a juˆ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ tuˬ le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ, teꞈ laˇ awˬ lawn a loˉ vaiˇ jaˇ law mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a k'ai tuˬ ve yoˬ le. Suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi ngaˬ hk'aw lo g'a ca juˆ tuˬ law le. 10 naˍ riˍ hk'e htaˇ teꞈ laˇ law le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve, Sinopharm nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve chaw, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ ve law. AstraZeneca ceˇ. Hk'e k'o shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ ve chi le i awˬ ve kaꞈ le, Sinopharm nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve leh Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve chaw, awˇ ha pa te leh hkawꞈ ha pa awˬ kaꞈ g'a hkanˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ le, vaccine taˍ juˇ geh htaˇ chaw ngaˬ hui teˇ moˍ awˉ lawˉ juˇ a ve. Hk'e k'o ngaˬ chi 5 ha pa htaˇ kaꞈ juˇ oˬ law k'oˆ ma. Ngaˬ 5 ha pa htaˇ kaꞈ juˇ oˬ ve le, ngaˬ hui chaw awˉ lawˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve le, naˆ tsuhˇ vaccine gaˬ la htaˇ le juˇ a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ juˇ a ve kaꞈ le, 5 ha pa htaˇ taˍ juˇ a ve htaꞈ pa taw shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˇ yaˇ gaˬ ve. Ngaˬ geh teˇ geh juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˇ poˬ suhˉ teˇ ha pa kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ naˬ leh le maˇ g'a juˇ ve naˉ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ suhˉ teˇ haˉ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve application กลั่นแปลง Vietnam k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ลงทะเบียน piˇ leh, yaꞈ nyi meh โทรศัพท์ hk'aw le ข้อความ gaˬ la law k'oˆ ma. Shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ haˉ k'awꞈ juˇ la k'oˆ laˇ ve suhˉ peuˬ 25 nyi law k'o suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ cawˇ ve naˉ. Hpaꞈ nyi le suhˉ awˬ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ g'a k'awꞈ juˇ e tuˬ lawˬ le. Chi kaꞈ nyiˇ g'uꞈ Sinopharm, Sinovac nyiˇ g'uꞈ juˇ a ve chaw teˇ moˍ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ booster k'oˆ ve le AstraZeneca juˇ a laˇ k'o, neˇ hui a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ chaw le 78% cawˬ ve law ceˇ. K'awꞈ taˆ maˇ ve le. Hk'e k'o daꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Sinopharm nyiˇ g'uꞈ leh Astra, Sinovac nyiˇ g'uꞈ le. Chi teˇ hpaˍ juˇ a ve law k'o shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˇ k'o AstraZeneca juˇ k'o daꞈ ve ceˇ. Awˬ g'aˇ maˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui leuˆ maˇ g'a le. Saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui oˇ ve naˆ laˇ ve le, naˆ laˇ ve hk'a shuˍ, tiˍ laˇ ve hk'a shuˍ naˉ. Hk'e k'o chi neˇ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve Sinovac nyiˇ g'uꞈ juˇ peuˬ leh Sinopharm nyiˇ g'uꞈ juˇ awˬ ve 4 ha pa awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ law k'o, chi teˇ hkui le application กลั่นแปลง Vietnam k'oˆ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo haˆ ca keu e le awˬ meh keu le. Chi teˇ hkui vaccine cawˬ maˇ leh juˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le a le hto laˇ ve naˉ ngaˬ awˬ to g'a hpfuhˇ awˬ leh le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve le. ประสบการณ์โดยตรง k'oˆ ve naˉ le chi le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Ceˇ maˬ awˬ hk'aw ve k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a hk'aˬ hk'e le. Le caˉ leh Ceˇ maˬ ve teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ awˬ shiˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 245 g'aˇ cawˬ ve law. K'awꞈ maˇ taˆ la ve le. A ciˉ k'awꞈ maˇ la law, a nyi awˬ 190 hpaˆ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ 245 g'aˇ. Caˇ laˇ hk'a peu eˬ ve shawˍ laˇ k'o, teˇ k'ai te laˬ leh 25,000 gaˬ yoˬ te chehˇ law mehˍ le. 24,914 g'aˇ gaˬ law. Ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, Ceˇ maˬ chi awˬ hk'e le, chaw suh ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Chaw suh ve teˇ nyi teˇ nyi cawˬ chehˇ ma ngaˬ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve law nyi hpaˍ-oˬ le. Covid hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ shehˆ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'a peu eˬ pawˆ daꞈ k'o hk'aˬ ma gaˬ law le. Aˬ miˍ aˬ hk'e te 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 yaꞈ puiˉ te te awˬ gaˬ law le. 114 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o naˬ ve chaw hk'a peu eˬ 24,914 g'aˇ ve chaw haꞈ shaˉ leh na oˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le. 20,000 leh awˬ hk'e 729 g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'aˉ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'aˬ ma le naˍ. 3,932 g'aˇ yoˬ. Ceˇ mehˍ le 3,932 g'aˇ. Yaꞈ nyi k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, Covid hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na leh g'a k'oꞈ e ve 416 g'aˇ ceˇ. Oˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Haˍleˍluˇyaˍ. Teˇ yanˇ leh k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ suhˉ tehˆ g'a leh haꞈ shaˉ leh na e ve chaw haꞈ shaˉ leh na e ve caˇ laˇ a ciˉ maˍ laˇ leh le, daꞈ la ve hpawˇ chehˇ oˬ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh k'awꞈ nyi cawˇ heꞈ ve le. A naˬ Covid hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve maˇ ve law mehˍ. 3,932 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo nawˉ e ve teˇ k'o 3,084 g'aˇ cawˬ law. Nawˉ e ve teˇ htaiꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ ve le naˍ, Covid hpehꞈ leh awˬ maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ g'a ve teˇ moˍ ceh le. Hk'e k'o shehˆ ve teˇ moˍ law k'o 746 g'aˇ. Hk'a caweh naˬ ve chi kaꞈ le. Hk'e te leh, a ciˉ jaˇ ve k'o nyiˇ e ve teˇ moˍ a k'o chehˇ ve nyiˇ e teˇ moˍ chi awˬ 102 g'aˇ cawˬ law. Chi teˇ hkui le nyiˇ e ve chi le naˬ ve maˇ ve law mehˍ le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Nyiˇ e ve chi awˬ hk'e a ciˉ jaˇ ve, jaˇ leh awˬ hk'e awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a cuˇ g'a yehˇ chehˇ ve le, g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi caˇ laˇ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ suh ve chi le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le, nyi haꞈ le a teˇ hkui k'ai le ceˇ ha le. Hk'e k'o yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ suh ve chaw le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ Covid hpehꞈ leh le suh ve naˍ baꞈ 112 g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le awˬ lawn le. Htaiˇ chaw yaˇ miˇ ma Ceˇ maˬ le a shaꞈ 81 hk'awꞈ gaˬ-oˬ law. Chaw mawˇ law le. A shaꞈ teˇ hk'aˬ caweh ma le 81 hk'awꞈ. Hk'e k'o yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve ceˇ le. A naˬ oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ shiˍ mvuh ve, awˬ shiˍ caˆ hk'aw awˬ chu cawˬ maˇ ve leh awˬ hk'e awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ caˆ nyi ma suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ suhˍ caˆ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ suhˍ hk'a dehꞈ maˇ g'uiˇ gaˬ ve naˉ, htaiˇ hkawˇ k'o หัวใจตีบ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuiˬ hk'oˆ zaꞈ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ a naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw pehˉ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve law k'o le naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve law le. Chaw mawˇ laiˉ g'aˇ law k'o k'oˆ ve chaw mawˇ teˇ kaꞈ maˇ k'e aˉ hk'aw teˇ chehˇ a ve maˇ juˆ kaꞈ hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ luˇ piˇ le. Nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a k'aw chaw le, awˬ baˬ hpawˇ teˇ nyi le le tawˆ e kanˉ te chehˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve cawˬ ve law k'o le, nawˬ hui aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Naˆ tsuhˇ maˇ juˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ teˇ kaꞈ maˇ k'e aˉ hk'aw teˇ chehˇ a leh k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o chaw tawˆ chaw loˍ g'a caˉ daꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le juˆ faˍ ve leh daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi suh ve naˉ le naˍ baꞈ 113 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ miˇ ma hpehꞈ law. A shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ law le. Yaˇ miˇ ma htaiˇ chaw a shaꞈ 80 leh awˬ hk'e 7 hk'awꞈ gaˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ law le. Yawˇ awˬ to chaw, yawˇ awˬ to hk'aw teˇ k'o a naˍ gawˬ maˇ cawˬ law le. Naˍ ve a naˍ gawˬ teˇ hkui hpehꞈ chehˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ g'a laˇ ve tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'e chaw a naˍ hpehꞈ ve jehˬ awˬ paˇ neˇ jaw ve law le. Le chaw hpehꞈ a ve htaꞈ g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ taˉ leh le, g'a caˉ daꞈ jaw ve, g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ taˉ leh a naˍ pehˇ g'a veu laˇ ve le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ juˆ jaw heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ dawˇ leh teˇ kaꞈ maˇ k'e a naˍ maˇ hpehꞈ taˍ dawˇ leh le maˇ juˆ a ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi sheˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ suh ve le yaꞈ nyi le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˍ baꞈ 114 g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ awˬ to yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ chaw le, htaiˇ chaw yaˇ miˇ ma a shaꞈ 68 hk'awꞈ gaˬ law le. Yawˇ teˇ k'o le 68 hk'awꞈ. Hk'e k'o hk'e, yawˇ awˬ hk'e a naˍ yawˇ awˬ to hk'aw cawˬ ve chi awˬ hk'e awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e shaˉ tsuhˇ leh awˬ hk'e shaˉ g'awˬ haˍ ve a naˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ a naˍ g'a veu laˇ ve chaw le mawˇ a naˍ pehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti le tcuh hk'aw naˉ kaꞈ kawˇ k'oˆ ve le. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a naˍ pehˇ daꞈ ve awˬ moˍ geh awˬ pehˇ g'a veu laˇ ve ceˇ. Yawˇ mvuhˇ kaꞈ k'ai jawˬ a ve law le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ se tuˉ k'o teˇ g'oꞈ g'a juˆ a law, Sinovac teˇ g'oꞈ juˆ a ve ceˇ. Nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ maˇ juˆ taˇ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ g'a leh yawˇ a shaꞈ lehˬ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Shaˉ lehˬ k'ai sheˍ ve naˉ le. Covid htaꞈ pa taw le chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ suh cawˇ heꞈ kaꞈ le naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˆ a ve htaꞈ pa taw naˬ jaˇ leh g'a suh ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Covid pehˇ daꞈ maˇ jaˇ ve le ceˇ maˬ viˉ k'awꞈ hpehꞈ ve law a hpui mui a le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le. 87 g'aˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ. A hpui saˍ laˇ hpi ceˇ mehˍ 30 g'aˇ cawˬ law. Oˇ saˍ sai mehˆ awˬ lawn mehˍ. A hpui saˍ sai a moˍ liꞈ hk'e te leh naˍ. Ha lehˬ jaˇ le. Naˍ baꞈ shehˆ. Naˍ baꞈ shehˆ k'o a hpui mehˍ liˇ ceˇ mehˍ le 15 g'aˇ. Naˍ baꞈ awˇ. A hpui saˍ kaˇ hpeh 14 g'aˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ. A hpui daweh saˍ keꞈ k'awꞈ laˬ law mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 14 g'aˇ ceˇ, 14 g'aˇ le. Hk'e k'o nawˬ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ Covid pehˇ daꞈ maˇ ve awˬ moˍ le. Awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ 14 nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ le awˬ lawn teˇ kaꞈ. Chi teˇ hkui chi hk'e บริษัท ลายบรรจุภัณฑ์ tehꞈ k'oˆ law le International หมู่ 1 ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง Nyiˇ moˍ teˇ moˍ e. Yaꞈ mvuhˇ a ciˉ geuˬ ve a shu. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ e. ตลาดแม่โจ้บาซ่า ceˇ mehˍ le. ฟ้าห้าม le. ตำบลฟ้าห้าม อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo law mehˍ le. 23 nyi te leh awˬ hk'e, 16 nyi taˍ leh, 16 nyi te leh, 23 nyi nawˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai aˉ jaw ve chaw law k'o awˬ hk'e, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ ceˇ mehˍ le. 14 nyi maˇ shawˉ meuˇ law k'o haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o kaꞈ nyu ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ceˇ maˬ k'ai k'o ceˇ haiˉ k'awꞈ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˉ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Eˬ le ceˇ haiˉ chi awˬ hk'e teˇ nyi ve chi hk'e maˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma yaꞈ hk'aˇ, i jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, i jaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le chi ma cawˬ chehˇ mehˍ le. 37 g'aˇ k'awꞈ cawˬ law le. Yaꞈ nyi kaꞈ 37 g'aˇ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ ve k'awꞈ shawˍ a law k'o hk'e 5079 g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o hk'e chaw suh ve kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ law yaꞈ nyi gaˬ leh. Oˬ, shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh law le ceˇ haˉ awˬ kaꞈ. Maˇ heˆ k'o teˇ nyi nyiˇ gaˬ ceh maˇ suh ve. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ le hk'e te leh, shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh ve pa taw leh hk'e 86 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 86 g'aˇ le. Hk'e k'o ceˇ haˉ awˬ chi awˬ hk'e chaw gu na-e g'a-oˬ ve, law sheˍ nawˬ teˇ hkui law sheˍ mehˍ le. Gu na-e ve chi awˬ hk'e 4480 g'aˇ hk'e gu na-e ve ceˇ mehˍ le. 5000 hpaˆ ve aꞈ naˉ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve kaꞈ 517 g'aˇ cawˬ le. Hk'e k'o a sheh 37 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve leh naˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Laˇ hu yaˇ kaꞈ faˍ daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Naˍ baꞈ teˇ le, naˍ baꞈ teˇ maˇ jaˇ mehˍ mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ kaꞈ chaw อำเภอแม่สาย law le. อำเภอแม่สาย chi awˬ hk'e 12 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve law le. Hk'e te leh อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo chi 20 g'aˇ law mehˍ. Oˬ le, อำเภอเมือง le, maˇ law le. 20 g'aˇ gaˬ-oˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e แม่จ๊าง maˇ cawˬ law. อำเภอเทิง kaꞈ maˇ cawˬ law. จีแซ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ อำเภอเชียงของ lo nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. อำเภอเวียงแก่น kaꞈ teˇ g'aˇ. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ aˉ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. A naˍ โควิด chi neˇ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ mehˍ le. Neˇ hui naˍ hkehˍ paˇ awˬ niˇ jaˇ ve hpehꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. A naˍ โควิด ngaˬ hui geh awˬ maˇ gaˬ la taˍ taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o, maˇ gaˬ la dawˇ a kaꞈ gaˬ la la law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ nyi haˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti naˉ. Hiˉ ca vaꞈ k'awˇ ca vaꞈ ve awˬ hk'aw lo le, Ceˇ haˉ yehˬ seh htaˇ hk'aˬ ma naˉ, 37 g'aˇ yoˬ. Ceˇ maˬ 240 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e te leh จังหวัดน่าน 10 g'aˇ cawˬ ve, พะเยา hpawˇ ngaˇ g'aˇ, จังหวัดแพร่ 15 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 11 g'aˇ, ลำปาง hpawˇ suhˍ g'aˇ, ลำพูน hpawˇ 64 g'aˇ, อุตรดิตถ์ hpawˇ 21 g'aˇ, จังหวัดตาก hpawˇ, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ 62 g'aˇ cawˬ sheˍ law. จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ te leh le teˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, teˇ nyi pun teˇ nyi pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ yuˬ g'a maˇ ve naˉ. Chi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ shaˍ g'uˇ g'uˇ suhˍ ve caˇ laˇ lo mehˍ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ teˇ law k'o กรุงเทพ ceˇ mehˍ le, กรุงเทพ ve naˉ, 765 g'aˇ gawˬ law. K'o naˍ baꞈ nyiˇ สงขลา, naˍ baꞈ shehˆ นครศรีธรรมราช, naˍ baꞈ awˇ สุราษฎร์ธานี, naˍ baꞈ ngaˇ เชียงใหม่, naˍ baꞈ hkawꞈ ปัตตานี, naˍ baꞈ suhˍ ชลบุรี, naˍ baꞈ hiˉ สมุทรปราการ, naˍ baꞈ k'awˇ ตรัง, naˍ baꞈ teˇ chi อุบลราชธานี ceˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ piˇ daꞈ caꞈ le. Ngaˬ Htaiˇ hkawˇ yaw k'o piˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve ceˇ k'awꞈ nyi haˍ le, hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o le. Maˇ jaˇ law mehˍ, maˇ jaˇ law. Hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le, 258 laˬ le, 390,610 g'aˇ le. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh k'ai peuˬ ve le, 5174479 g'aˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve naˍ baꞈ 23 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law le. Caˇ laˇ geh law ne le. Naˍ baꞈ teˇ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ ne. Naˍ baꞈ teˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ yoˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ peuˬ aˉ k'o India le. Teˇ hkui sheˍ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ hui teˇ yaꞈ law k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ la leh le. A naˍ โควิด chi gawˬ-e kuiˬ awˬ k'o awˬ pfuhˇ ma chi a shaꞈ zuhˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ hawˬ jaˇ kuiˬ awˬ lawn k'o hk'aˬ maweh chehˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai chehˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh awˬ pfuhˇ ma kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le awˬ pfuhˇ ma chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hk'ehꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ le. A naˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le yawˇ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ yaꞈ k'ai law k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve a naˍ naˍ baꞈ 19 le chaw. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ India le, naˍ baꞈ shehˆ Brazil, naˍ baꞈ awˇ UK le, naˍ baꞈ ngaˇ Russia mvuhˇmiˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ hk'aˇ hk'aˇ awˬ ceh le a ciˉ ceh suhˍ k'o pehˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, social media online hpawˇ le, caˇ htaꞈ caˇ g'a hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Vaꞈ โควิด hpehꞈ ve ceˇ le, vaꞈ โควิด hpehꞈ k'o vaꞈ shaˍ caˇ k'o chaw kaꞈ โควิด k'awꞈ hpehꞈ la k'oˆ leh le, k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Chi ve lehˬ le, a naˬ htaꞈ faˍ hpawˇ le, to nuˇ to shaˆ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le, pa suh saˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ tuˉ k'o mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Heh tiꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, shehˆ g'aˇ hk'e vaꞈ โควิด hpehꞈ leh, yaˇ ehˉ vaꞈ shaˍ caˇ leh โควิด hpehꞈ ve nuˇ hpawˇ shehˆ g'aˇ hk'e mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ toˉ maˇ naˍ jaˇ le. Le g'uˇ peˍ naˍ leh awˬ to haw naˍ chiˇ naˍ hk'e ceh k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, vaꞈ awˬ hk'aw lo โควิด hpehꞈ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ heꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, vaꞈ shaˍ caˇ hpehꞈ aw le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ hpehꞈ aw, yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve hk'a dehꞈ te meh leh caˆ ceˇ. Le maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ yaꞈ nyi tehꞈ leh g'uˇ suhˍ k'ai k'o, caˬ shiˉ awˬ caˇ pawehˇ te ve, Christmas te ve, hk'awꞈ caˇ ve te laˇ, vaꞈ shaˍ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ yoˬ. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ caˇ hpehꞈ aw ceˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, vaꞈ awˬ hk'aw lo โควิด hpehꞈ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ heꞈ ceˇ. Maˇ mawˬ jaw heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ tuˉ k'o cawˬ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ maˇ heˆ shehˆ g'aˇ ceˇ, heh tiꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le. Awˬ meh kaꞈ mawˇ kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw le, heh tiꞈ k'oˆ ve mvuhˇ hpawˇ ve nuˇ hpawˇ mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ heꞈ naˉ. Chi htaꞈ pa taw vaꞈ awˬ hk'aw lo โควิด hpehꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpui mehˆ nyi โควิด hpehꞈ ve chaw cawˬ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw aꞈ maˇ pehˉ puiˉ ceˇ. Hpui mehˆ nyi hpehꞈ leh chaw aꞈ maˇ pehˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hpehꞈ ve law k'o hpui mehˆ nyi aꞈ pehˉ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ le โควิด hpehꞈ k'o hpui mehˆ nyi kaꞈ โควิด pehˉ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hpui mehˆ nyi paˇ kaꞈ taˇ k'ai naˉ le, awˬ shehˍ hpaˇ โควิด hpehꞈ k'o le. Ngaˬ teˇ k'o mehˆ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, hpui kaꞈ maˇ cawˬ leh. Hk'e te leh hpui mehˆ nyi โควิด k'awꞈ hpehꞈ ve law k'o chaw aꞈ maˇ k'awꞈ pehˉ g'a ceˇ. A loˬ chi teˇ yanˇ kaꞈ le. Chaw yaˇ to nuˇ to shaˆ piˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ to nuˇ to shaˆ chaw yaˇ piˇ laˇ maˇ g'a ceˇ le chi kaꞈ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le. Dawˇ law k'o vaꞈ teˇ g'uiˬ, mehˆ nyi teˇ g'uiˬ, hpui teˇ g'uiˬ chaw yaˇ tcuhˉ g'uiˬ tcuhˬ yehˇ peˆ hpeꞈ baˬ leh g'awˆ caˇ leh ca ngawˇ e ve hehˉ awˬ hpfuhˇ ma. Le hpehꞈ g'a le le. Vaꞈ teˇ g'uiˬ tcuhˉ g'uiˬ hpeꞈ baˬ ve chaw neˇ hui jehˬ maˇ gaˬ la leh le yoˬ. Le oˇ hk'e teˇ g'uiˬ hehˉ le. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ caˇ hpehꞈ aw ceˇ le. Hk'a dehꞈ caˆ le, yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve hk'a dehꞈ te meh leh caˆ le. Awˬ lawn k'o, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ cehˇ ve chi le โควิด maˇ heˆ kaꞈ naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ e ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ g'a la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, te caˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˆ le, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ cehˇ ve puiˉ a ve caˇ ve chi kaꞈ le, caˇ htaˇ tuˉ k'o meh a. Yaꞈ hk'aˇ le bon maˇ daꞈ leh awˬ pfuhˇ ma ca cawˬ leh g'a caˇ keu e law k'o le, naˆ tsuhˇ yawˬ g'a k'ai la mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ k'awꞈ k'ai law k'o kaꞈ shaˍ ca hkaˉ bon dawˇ haˍ jaˇ le chaw maˇ ve le. K'ai tuˬ g'a dawˇ maˇ tawˆ le. A ma te le k'oˆ k'o chaw pehˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ โควิด kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve naˉ le. โรงพยาบาลสันทราย teˇ k'o chaw paˇ chaw naˬ k'o chaw naˬ tehˆ kuiˬ te ve yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ law k'o tcuhˬ yehˇ naˬ ve naˬ, โควิด teˇ naˬ maˇ suhˍ ve a pa taw leh awˬ hk'e dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ tcuhˉ chaw tcuhˬ yehˇ naˬ laˇ kaꞈ hkiˉ jaˇ ve yoˬ shaˍ ca hkaˉ bon. โควิด hpehꞈ naˬ tcuhˬ yehˇ hpehꞈ ve naˬ kaꞈ maˇ fuiˍ g'a le. A ma te le k'oˆ k'o โควิด hpehꞈ ve chi teˇ hkui tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'a shuˍ e yoˬ le. Hehˉ hteꞈ te pehˇ nyi le shu nawˬ teˇ hpfuhˇ nyi laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Tcuhˬ yehˇ kaꞈ taˇ naˬ tcuh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˬ le. Liꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ feu a laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, maˇ daꞈ ve teˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e le a ma teˇ caꞈ awˬ lawn leh naˍ, le mawˬ htawꞈ kaˇ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ chaw chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yawˇ yaꞈ e chehˇ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ yaꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. 60 sa taˇ laˇ, hk'aˬ nyiˇ sa taˇ le shaˍ ca hkaˉ bon a. Yawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Le naˍ manˇ maˇ shuˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o 40 sa taˇ. Diesel B10 k'o 40 sa taˇ yawˇ ve ceˇ, B10 leh B7 le. 40 sa taˇ hk'e te leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma le, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma tcuhˉ le. 29 baꞈ. 29 baꞈ 50 sa taˇ hpaˆ naˉ le. Hk'e te leh, naˍ manˇ E20 kehˉ suh haw teˇ, kehˉ suh haw E20 leh E85 law k'o hk'aˬ nyiˇ sa taˇ yaꞈ la ceˇ le. 40 sa taˇ leh 60 sa taˇ yawˇ la ve. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ leuˉ a heꞈ law le. E85 k'o 24 le. Teˇ maˬ ve awˇ ngaˇ baꞈ cawˇ ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ nyiˇ shehˆ chi g'a yehˇ ve. E20 law k'o le 30 baꞈ 24 sa taˇ ceˇ. Hk'e k'o kehˉ suh haw k'awˇ teˇ leh k'awˇ ngaˇ law k'o, oˇ ve kaꞈ 60 sa taˇ yawˇ ve law le. Le hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ teˇ baꞈ hpaˆ, 31 baꞈ hpaˆ g'a yehˇ a heꞈ ve le. Chi teˇ hkui diesel toˉ k'o 30 baꞈ awˬ paˇ awˬ chi ehˍ teˇ nyi a ve k'oˆ ma. Chi ehˍ le shaˍ ca kaˇ bon le 29 baꞈ le. Te maˇ laˬ le. G'a hkanˍ yehˇ ve yoˬ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ naˍ manˇ maˇ keu a k'o e maˇ k'ai puiˉ le. Maˇ yehˇ gaˇ dawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la k'o yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ la le. Yaꞈ k'aw saˍ ca hkaˉ bon a, chi teˇ hkui le miˬguiˬ hk'oˆ นักเศรษฐศาสตร์ k'oˆ ve naˉ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw jeˬ cha ve hk'aˬ hk'e ceˇ le. Oˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, jeˬ cha ve chaw chi awˬ hk'e 14 laˬ laˬ baꞈ hk'e cha law ceˇ k'oˆ ma. Yehˬ k'a ve jeˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ ve 14 laˬ laˬ ceˇ. Cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ pawˆ ve mehˍ le. Jeˬ cha jaˇ pfuhˇ kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ laˇ. Pfuhˇ maˇ g'aˇ-oˬ. Chi teˇ hkui a lo ngaˬ kaꞈ jeˬ cha jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'e kaꞈ ha lehˬ chehˇ-a mehˍ le. Jeˬ maˇ pfuhˇ k'o mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh, mehˆ hpfuhˇ tehꞈ heˆ le. Hk'e k'o jeˬ cha ve chaw le chi teˇ hkui maˇ-oˬ ve lehˬ le, naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ vuiˬ chehˇ ve, mawˬ htawꞈ kaˇ vuiˬ tcuhˇ ve, daꞈ ve mawˬ htawꞈ kaˇ cawˬ g'aˇ k'ai gaˬ ve, teˇ yaꞈ law k'o le, taˇ pyawˬ-a loˬ. Oˇ, teˇ maˬ teˇ k'o maˇ cawˬ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le iPhone chi kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ pa ve k'oˆ ma vaiˇ jaˇ. โทรศัพท์ vuiˬ ve le. โทรศัพท์ iPhone chi chi teˇ hkui hk'aˬ ma gaˬ-oˬ leh, 13 gaˬ laˇ, 14 gaˬ-oˬ laˇ. โทรศัพท์ 13 gaˬ-oˬ law. 14 gaˬ-oˬ, 13 maˇ heˆ. Ngaˬ oˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a yehˇ puiˉ leh maˇ shiˍ, iPhone maˇ shiˍ le ngaˬ hui. Ngaˬ hui awˬ hk'e Nokia tiˉ yehˇ leh. Hk'e k'o le, iPhone laiˉ g'aˇ law k'o le hpu chiˇ leh, a shu yawˇ nyi ma taˇ pyawˬ-a loˬ te ve le. Nyi ma a loˬ hk'aˇ suh te piˇ ve awˬ kiˇ te ve. Teˇ hpaˍ k'o, g'aˇ hpfuhˇ g'a k'o le, chaw nawˬ hui a k'oˆ ve maˇ heˆ le, chaw tehˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ suhˍ tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, teˇ nyi kanˉ te shehˆ ha baꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ vuiˬ vuiˬ-a ve nyi k'o, a lo ยี่ห้อ แบรนด์เนม maˇ cawˬ kaꞈ maˇ vuiˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o, a lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve oˇ hk'e vuiˬ vuiˬ ve naˉ. Oˇ hk'e ve a shu awˬ hkiˇ te maˇ k'oˆ, hk'e k'oˆ ve, paw liˍ meh liˍ te ve k'oˆ ve ma. Le, hk'e k'o oˇ hk'e teˇ g'uiˬ-a, hpu maˇ cawˬ kaꞈ le, hk'e k'o te g'a le chi beuꞈ. Laˇ hoꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e siˍ liꞈ chi teh hawˇ ve maˇ cawˬ leh g'a vuiˬ yuˬ ve ceˇ. Teh hawˇ ve maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ g'a te yuˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o saˍ ca hkaˉ bon-a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi le, hk'e k'o te leh nyi ngaˬ luˇ awˬ shehˍ nawˬ k'awꞈ k'oˆ ka laˇ le. Le awˬ k'o shawˉ pehˍ k'awꞈ k'oˆ te chehˇ meh. Le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi le, hpu maˇ cawˬ kaꞈ hk'e te g'a naˉ. Jeˬ g'a ve. Maˇ kaꞈ jeˬ g'a ve le. Maˇ kaꞈ jeˬ g'a ve k'o, miˇ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ jeˬ g'a ve. Ca dawˇ a taw le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ jeˬ g'a ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ gaˬ la heꞈ ve hpu teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ ve. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ chaw gaˬ la tuˬ g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ maˇ suhˍ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ la heꞈ kaꞈ yehˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o jeˬ cha ve le. Jeˬ cha leh, shehˍ maˇ peuˬ a laˇ leh cha maˇ laˇ k'o, oˇ vaꞈ mehˍ tu ceˇ. Vaꞈ chaw bawˬ jaˇ k'o le, zaꞈ k'o mehˍ tu chaw jeˬ chaw le, teˇ nyi chiˉ chiˉ mehˍ tu a nehˉ ve ceˇ. Hk'e k'o vaꞈ chaw bawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ naˇ naˇ maˇ te gaˇ bawˬ ve vaꞈ law k'o le, caˇ caˇ k'o zaꞈ ve naˉ, hk'e k'o chu ve le. Hk'e k'o vaꞈ chaw nyi a nyi le, vaꞈ mehˍ tu paˇ jeˬ chaw teˇ nyi chiˉ chiˉ te leh, awˬ diˍ pui lonˉ k'ai ve vaꞈ mehˍ tu. Hk'e k'o ngaˬ hui jeˬ cha ve chi kaꞈ le, teˇ pawˆ chi maˇ chi maˇ chi k'o le, maˇ jaˇ laˇ k'o, a lo k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehꞈ lawꞈ lawꞈ cawˬ la ceˇ. Ngaˬ teˇ chi maˇ chi maˇ maˇ ca chi mehˍ le, teˇ pawˆ teˇ awˬ diˍ lonˉ te chi leh yehˬ vuiˬ a ve le. Oˇ hk'e ve naˉ le, chehˇ kuiˬ vuiˬ ve chaw le awˬ mehꞈ cawˬ ve ceˇ, miˬguiˬ vuiˬ ve chaw le hpu chi kaꞈ, yehˇ hpawˇ taˇ kaꞈ te puiˉ law k'o awˬ mehꞈ g'a kuiˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ htawꞈ kaˇ vuiˬ tcuhˇ โทรศัพท์ vuiˬ ve chaw, yaꞈ nyi vuiˬ sawˇ, yaꞈ nyi vuiˬ leh sawˇ ca hawˇ kaꞈ, yawˇ e ve, yawˇ e ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ kaꞈ hpawˇ laꞈ lehˉ ve chaw law k'o le, yawˇ hui miˬguiˬ hpawˇ yehˬ hpawˇ taˇ kaꞈ te ve. Oˇ htaˇ yehˬ 10 hk'awꞈ peuˬ laˇ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yehˬ vuiˬ a ve ngaˇ hkawꞈ sehˉ vuiˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ca hawˇ a nyi awˬ laˬ hpaˆ le, le awˬ mehꞈ g'a ve le. Hk'e k'o, hpu shi hpawˇ le awˬ mehꞈ g'a tuˬ taˇ kaꞈ te puiˉ ve kaꞈ dawˇ nyi puiˉ leh te ve awˬ hk'aˇ hawˬ leh awˬ yanˇ htaꞈ cawˇ ve law k'o, awˬ mehꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ kaꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o sho ve kaꞈ cawˬ la ve. Taˇ kaꞈ te ve chaw g'a ve teˇ maˇ cawˬ, sho ve kaꞈ cawˬ, g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te cawˇ ve le, online hpawˇ การพนัน liꞈ ve ceˇ maꞈ tehꞈ te ve. การพนัน k'oˆ ve maꞈ tehꞈ awˬ te ve le ngaˬ hui. Online hk'aw chi beuꞈ โทรศัพท์มือถือ hk'aw te ve le. มือถือ hk'aw loꞈ la ve le, shu heˍ caˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve kaꞈ peh jaˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na heˍ caˇ ve kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maꞈ tehꞈ awˬ liꞈ laˇ chi maˇ g'a oˇ maˇ g'a ve k'oˆ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'e Line hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, application Line, Facebook, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve Instagram le, Twitter awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chi nawˬ hui teˇ ceuˬ le le yehˇ ve chi awˬ hk'aw lo โฆษณา loꞈ la ve chi awˬ hk'e, nyi ma beˬ le, nawˬ nyi ma beˬ yuˬ ve naˉ, beˬ yuˬ g'a law k'o yawˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ leh yawˇ ve aꞈ ca k'ehˉ nyi a la k'o yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shuˍ laˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi beuꞈ teˇ co chi awˬ mawˇ ca na hawˇ la ve kaꞈ, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ chehˇ leh ngaˬ mawˇ haˉ vuiˬ la mehˍ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ le. Teˇ pawˆ tiˉ nawˬ มือถือ kaꞈ leh nyi guiˇ tuˬ awˬ hk'aw lo chaw keu hawˇ laˇ ve le. Nawˬ veuꞈ k'aˉ teh hawˇ ve teˇ pawˆ ca juˆ keu nyi a k'o teˇ nyi teˇ nyi shuˍ laˬ ve nawˬ jaw feu laˬ ve teˇ hkui teˇ hkui le. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve ca taˍ nyi puiˉ geh pa taw leh awˬ hk'e, veuꞈ k'aˉ teˇ g'uiˬ loꞈ la lo k'o, a loˉ hui gaˇ caꞈ k'oˆ ma chi meh daꞈ jaˇ kaꞈ hk'aˆ law k'oˆ k'o le. Yawˇ maˇ te puiˉ puiˉ kaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ k'awꞈ leh ha laˬ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ha laˬ-oˬ. Chi ve a ciˉ te a k'oˆ le, chi meh 30 baꞈ k'oˆ yoˬ laˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yoˬ-ehˍ k'oˆ piˇ k'o, nawˬ kaꞈ heuˆ gaˇ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ maˬ g'a shaˍ laˇ mehˍ k'oˆ k'o, chaw mawˇ heuˆ gaˇ jaˇ pa taw le le. Yaˇ kaꞈ g'a vuiˬ piˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw, chi beuꞈ teˇ co chi awˬ hk'e mawˇ hawˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ ve naˬ hkehˍ k'o paˇ teꞈ ma hawˇ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ awˬ lawn shaˍ ca hk'a bon hkawehˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o cawˇ ngaˬ po chi teˇ hk'aˇ haw jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ le. K'awꞈ caˉ leh le awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน chi kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กระทรวงการคลัง hpawˇ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรรมการ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ pawˍ la-oˬ law shaˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o chi k'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ maˇ k'o hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo le บัตรคนจน kaꞈ le awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ le hk'a peu-eˬ k'awꞈ สำรวจ leh awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le k'awꞈ piˇ htehˍ tuˬ k'oˆ a ve law. Awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve le. A maˇ te le k'oˆ k'o le โควิด htaꞈ pa taw chaw haˍ g'awˇ ve chi k'awꞈ maˇ la ve ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ kaꞈ ca ke k'o hpehꞈ naˍ. A shehˍ. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na laˇ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi le maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh biˇ leh yawˇ hui kanˉ hk'a gu peuˬ a laˇ k'o, รัฐบาล kaꞈ le nawˬ hui htaꞈ paoˇ leh hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. รัฐบาล paˇ law k'o ngaˬ nyi a k'awꞈ yuˬ laˇ leh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo le, 700 baꞈ leh 800 baꞈ pa caˇ k'ai a heˆ le. G'a pa caˇ chehˇ sheˍ law nyi hk'e k'o le. Hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ heˆ kaꞈ 11 ha pa hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ, 12 ha pa hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ law k'o le, hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le, hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o เกษตรกร le โครงการประกันรายได้ chi kaꞈ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'o g'a awˬ k'oˆ mawˬ le, laiˉ g'aˇ k'o maˇ g'a sheˍ k'oˆ mawˬ le. Hk'e te leh le, เยียวยาเกษตรกร ve teˇ lai ve 1000 baꞈ chi kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpu tuˉ k'o maˇ piˇ tawˆ heˍ ve le. Chi teˇ deˬ le awˬ lawn k'o โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ piˇ chehˇ heˍ law. Awˬ lawn k'o hpu yehˇ kuiˬ maˇ jaˇ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, naˆ tsuhˇ hpawˇ โควิด kaꞈ g'a gu g'a haꞈ shaˉ le, naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a vuiˬ le. Hk'e k'o, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ kaꞈ g'a nyi k'ai le, laiˉ hpawˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ meuˇ awˬ meuˇ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le yuˇ hkanˍ leh law heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le shaˍ ca hk'a bon hk'aw miˉ g'awˆ loˬ le ngaˬ kaꞈ hui jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi leh, k'awꞈ g'aw maˍ daꞈ k'ai shaˍ mehˍ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve leh awˬ hk'e teˇ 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 feu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu awˬ ha feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ ve comment teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Nehˬ liˇ ceˇ mehˍ, chi tawˬ k'oˆ a na maˇ shuˍ. Lo kaꞈ kaˆ la-oˬ law mehˍ ceˇ le k'o teˇ hk'awˇ naˍ maˇ shuˍ mehˍ le. Nehˬ liˇ k'oˆ la awˬ meh law ma le. Neu ci tuˬ kaꞈ, meuˇ ci tuˬ k'oˆ ve le, yawˇ neu ci tuˬ te a law. Meuˇ ci tuˬ kaꞈ kaˆ la-oˬ law mehˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e Nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ leuˇ puiˉ ve cawˬ ve ceˇ mehˍ. Yawˇ g'a chehˇ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve heˉ le. A loˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ leh, ha lehˬ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon liꞈ sha taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. G'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ mehˍ, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ leh le. Sonia Mobile k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma-oˬ, na hk'aw lawˬ hk'aˆ, naˍ hkawˉ lawˬ hk'aˆ, naˍ hkawˉ lawˬ kaˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ, mvuhˇ yeˬ yaꞈ puiˉ, laˬ poˬ, a lo g'aw maˇ g'a le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ baꞈ laˇ ve, awˬ bon uiˍ tuˬ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma-oˬ, ceˇ mehˍ le. Maˇ mawˬ k'ai chehˇ chaw. K'ai chehˇ, k'ai chehˇ, k'ai chehˇ naꞈ taˇ k'oˆ a. Mehˍ puiˉ lo chehˇ leh na chehˇ ve ceˇ chi teˇ g'aˇ ข้อความ kaꞈ chi ma ceh tiˉ moˍ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, ประชาภัทรเสถียรชัย k'oˆ leh. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve uˉ a chaˇ, awˬ viˉ paˍ Caˬ uˉ kaꞈ le, good morning ceˇ mehˍ le, Dimo kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, Sonai Mobile kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ hto maˍ laˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, mehˍ puiˉ lo chaw kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Caˬ boˍ hk'aˆ le, pa maˇ hpaˆ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ le. Na sha jaˇ law mehˍ, awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Awˬ lawn sha taˇ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha nawˬ huiˉ ma hk'aw awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Hk'e caˬ hkaꞈ hpawˇ chi teˇ hkui COVID k'awꞈ hpehꞈ ve suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, paˍ huˉ awˬ chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Chi teˇ hkui le บ้านขุนแปะ hpawˇ le จอมทอง hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. สวัสดีค่ะ ติดตาม laˬ ve maw jaˇ oˬ ceˇ. Nyi ma haˍ jaˇ ทีมงาน ดีเจ leh ทีมงาน htaꞈ kaꞈ ceˇ, kaˆ kaꞈ kaˆ la oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ. ทีมงาน kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ ทีมงาน. Hk'e caˬ hkaꞈ hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ ve ceˇ. Mvuhˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Mehˆ suhˍ awˇ chi hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, ceˇ haiˉ lo kaꞈ COVID maˇ k'oˆ maˍ laˇ law, maˇ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ ceˇ, k'oˆ maˍ laˇ oˬ le, yaꞈ sheh htaˇ le. Mehˆ suhˍ awˇ chi hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Caˬ suhˍ hpfuhˇ hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ piˇ laˇ k'ai chehˇ awˬ ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, la pa hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ, a lo liꞈ sha taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e caˬ hkaꞈ hk'aˆ hk'aw lo kaꞈ le hiˉ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve mehˍ COVID ceˇ. Oˬ, hk'e caˬ hkaꞈ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ pa maˍ haˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Mehˍ aˉ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi le na k'o le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon tawˇ yaw puiˉ jaˇ awˬ lawn mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ le. Kaꞈ sheˍ taˇ kawˇ awˬ moˍ hpu hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le ceˇ le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Naꞈ uˉ te laˇ k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le, ha lehˬ leh nyi ma kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Le, ceˇ maiˍ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yoˬ le, teˇ hkui laˬ chehˇ ve le. Mehˆ suhˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ yaꞈ nyi le, ha lehˬ jaˇ ceˇ. Mehˆ coˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yoˬ law le, law na taˍ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, meuꞈ keu awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ ceˇ, Hoˍ raˍ buˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ laˬ ve ceˇ. โครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียนได้ใช่ไหม เห็นข่าวว่า loꞈ e a nyi le maˇ biˇ heꞈ k'o g'a tuˬ sheˍ hehˉ le คนละครึ่ง le. Hk'e caˬ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, yaꞈ shu htaˇ tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ yoˬ ceˇ. Laˇ miˬ paˆ ve le, โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ, haꞈ hpehꞈ-aw le. ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ mehˍ. Haiˬ hpehꞈ chehˇ le saˍ laꞈ-oˬ, hkehˇ jaˇ-oˬ laˇ. Hkehˇ jaˇ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ keu laˇ leh ciˉ gawˬ e k'ai k'oˆ yoˬ. โควิด ve รสชาติ hk'aˬ hk'e g'a law le. Ngaˬ hui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ kaꞈ juˆ peuˬ-oˬ leh, awˬ faˉ htaˇ leh co kaꞈ hk'a lehˬ g'a dawˬ keu leh, Oˉ k'oˍ teˇ nyi naˍ leh hk'awꞈ hk'aw naˍ oˇ hk'e ceh te leh maˇ k'awꞈ naˍ laˇ oˇ ma. Awˬ nawˬ meh vaccine aˬ ma jeˇ hk'aw juˇ a leh, AstraZeneca yoˬ mehˍ. Nyiˇ hk'e laˇ. Nyiˇ hk'e. Nyiˇ hk'e vaˇ keu a ve. Maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'e teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a juˇ leh le. Teˇ naꞈ htaˇ oˇ shu mehˆ hkawˇ miˬ hpawˇ kanˉ te kuiˬ ve caˉ daꞈ laˇ ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh daꞈ jaˇ chi teˇ hkui ve teˇ hkui awˬ meuˇ meuˇ g'a k'awꞈ juˇ chehˇ ve hkawehˇ ve teˇ moˍ g'aꞈ shehˆ g'oˍ teˇ g'oˍ k'awꞈ juˇ a k'o, oˇ ve daꞈ jaˇ law mehˍ le. Hkawehˇ ve chi hpehꞈ ve laˇ, ผลกระทบ maˇ cawˬ laˇ. ผลกระทบ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Daꞈ daꞈ. Ngaˬ awˬ Sinopharm ca vuiˬ juˇ a ve k'oˆ ma. Sinopharm juˇ a ve kaꞈ teˇ pawˆ chi Astra g'a k'awꞈ juˇ tuˬ law le. Shehˆ g'oˍ teˇ g'oˍ g'a booster ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ leh awˬ g'aˇ oˇ ve a naꞈ g'aˇ ve naˉ. Ngaˬ hpehꞈ g'a law k'o, laˬ ve teˇ hk'awꞈ mvuhˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai te leh, oˇ ve mvuhˇ Moderna g'a juˇ naˍ k'oˆ ve. Kaˇ laˇ miˬ ca juˇ e neˬ oˇ hk'e Moderna juˇ gaˇ k'o, yawˇ chaw tawˆ e tuˬ ve maˇ piˇ laˇ k'o te haˍ law le. Yoˬ, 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 yoˬ. Daꞈ jaˇ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ mehˍ, gawˬ daꞈ dawˇ sha cawˬ piˇ mehˍ, nawˬ hui nehˬ yehˬ k'a hk'aw lo nawˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ awˬ bon uiˍ a. Taˍ lawꞈ ve la hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ a mehˍ e laˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Nawˬ g'aˇ hk'a lehˬ maˇ piˇ laˇ mawˬ k'o yaꞈ puiˉ meh k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ hk'a biˇ cawˬ piˇ chi nyi tcuhˉ lehˬ kanˉ pehˍ awˬ hehˉ ceˇ mehˍ kaꞈ chaw peh jaˇ mawˬ. Chi teˇ hkui kanˉ tawˆ la kaꞈ g'a te hk'aˇ a mawˬ k'oˆ yehˬ. Hk'e te le. Teˇ maˬ k'o nyiˇ hkeh maˇ ครบ law k'o hkehˉ chaw maˇ haꞈ hpehꞈ law k'o ma. Oˇ, pa haˉ lonˉ yoˬ law neˬ hk'e k'o. Yoˬ, teˇ hkui loꞈ meh g'aꞈ caˇ ve loꞈ hkiˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ le COVID maˇ oˇ ve vaccine maˇ juˇ a k'o maˇ kanˉ maˇ g'a te law teˇ hkui. Saˍ laꞈ nawˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tawˇ chi sheˉ yaw piˇ a le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na chehˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e te leh a, shehˆ maˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ teˇ a yeˇ uiˍ ve teˇ k'o chi teˇ hkui a, chi caˇ laˇ iˍ maˇ hkiꞈ yaˇ awˬ moˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ g'a sheh k'ai piˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ leuˆ a ve a shaˉ shaˍ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a teˇ g'aˇ paˇ laˇ leh eˬ k'oˆ leh confirm piˇ leh tawꞈ lo a ve pa taw, hk'awꞈ nyi shiˉ nyi k'awꞈ caweh ve pa taw maˇ g'a te taˍ law. Maˇ heˆ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ peuˬ caˇ laˇ maˇ ve yaꞈ piˇ. Hk'e te leh a, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ a, aˉ nyi kaꞈ nawˬ hui nehˬ ve เบอร์โทร ca teh oˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ law chehˇ a ve, hk'e k'o mvuhˇ yeˬ yaˇ nyi ma hk'aw gawˬ daꞈ dawˇ sha ve awˬ yanˇ htaˇ tawˇ g'a yaw daꞈ ve awˬ bon uiˍ a mehˍ. Eˬ, saˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw chehˇ a ve mehˍ le nawˬ k'oˆ laˇ haˍ. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Nawˬ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'a chehˇ law. Hk'e te leh nawˬ huˉ nehˬ yehˬ k'a kaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ te leh teˇ geh teˇ geh te chehˇ a ve g'a mawˬ. พระเอกนางเอก teˇ maˬ. A loˬ, awˬ bon g'a, awˬ bon g'a. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ mehˍ nawˬ tawˇ yaw ve aꞈ. Saˍ laꞈ neˬ ha miˇ awˬ g'uiˬ a laˇ k'o, nyi sha ve teˇ maˬ, saˍ neˬ cawˬ ve g'uiˬ hk'oꞈ cawˬ ve teˇ maˬ le. A loˬ, shawˉ k'o ngaˇ baꞈ ca yuˬ laˇ mehˍ laˇ saˍ laꞈ-oˬ. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui a, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ teꞈ la nawˇ la chehˇ law. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve a, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Laˇ huˍ yaˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ga piˇ g'a tuˬ, a naˍ hkoˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, chaw mawˇ awˬ pon awˬ tan k'awꞈ tehˇ g'a tuˬ ve hk'e te leh a, ngaˬ htawˇ kaꞈ a shaˉ shaˍ maꞈ te leh a, g'a ga laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ leuˆ a laˇ ve pa taw, aˉ nyi shiˉ nyi htaˇ hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi pa htaˇ, ciˇ cawˬ ve ประธาน กลุ่มไลน์ teˇ maˬ taˇ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ g'awˬ keu piˇ leh oˇ a nyi leh awˬ hk'e a, hk'a nyi mawˬ ve teˇ hpaˍ g'awˬ keu sheˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo คณะอนุชน กลุ่มไลน์ teˇ maˬ taˇ leh awˬ te tuˬ ve k'oˆ laˇ ve pa taw, กลุ่มไลน์ teˇ maˬ taˇ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ve chehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, ceˇ haˉ mehˍ faˇ lo hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ po lonˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ le, chi teˇ hkui COVID awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ tehˆ mawˬ ceˇ le, maˇ maw maw law k'o, hk'aˆ kaꞈ g'a hpaw e tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ le, daꞈ ve yoˬ le, ha lehˬ ve yoˬ le. Nawˉ hpaˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˆ maˇ la e hpawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ nyi g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Meh caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui meh suhˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Meh taˍ chaˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ, บ้านโป่งเจาะ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. บ้านจากกอนะ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le, liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ g'aw puiˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ 1500 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le, aˬ laˬ hk'e 600 g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, meuꞈ keu teˇ g'aˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ maˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ cawˬ piˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.